Molweni nonke kuzo zonke indawo enikuzo. Ndithemba niyaphila kuzo zonke indawo enikuzo. So namhlanje ke siza uthetha ngokusebenza uzihlalele ekhaya kodwa ube mhlawumbe utitsha eChina okanye utitsha South America. Kodwa ukusebenza phesheya ngoxa uzihlala ekhaya. Ngamanye amazwi sithetha ngo-teaching remotely online in South Africa. So sawuthetha ngoba zintoni ozidingayo ukuze ukwazi ukwenza loo nto, zeziphi qualifications ozidingayo, imeko yakho mayibe ithini. Okay, so khathaliseke uba uphi ke, noba useNgqamakhwe, noba usekhaya elitshe eKapa okanye useMidrand eGoli okanye useMhlanga eThekwini okanye kwaMakhuthe KZN, noba mhlawumbi ke usezilalini le kwaSihlangu eBizana. So noba uphi na ungayenza njani le nto sithetha ngayo, yebo. So sithetha nabani apha? Sithetha nomntu mhlawumbi masiqale ngomntu okhangela umsebenzi noba loluphi uhlobo lomsebenzi. Okwesibini sithetha nomntu osistudent, mhlawumbi first year student university okanye usekholeji. Uyacinga uba imani ndinekhompyutha, ndine-iPhone, ndingazisebenzisa njani ezinto ukuze ndenze enye imali. Yebo, ingase ndibe ndine-part-time job xa ndiyenza umsebenzi wesikolo ndibe ndenza enye into ebalulekileyo ezawunceda futhi apha ebomini bam. So sithetha naloo mntu. Siphinde sithethe nomntu mhlawumbi one-degree, one-diploma, one-postgraduate qualifications. So zintoni ke ngoku ezilindelekileyo? So okokuqala, i-qualification onayo ixhomeke ngoba uqeshwa kweliphi ilizwe. So iChina ngokomzekelo idla ngokufuna uba ongenani ba une-degree, ne-South Korea, Taiwan, United Arab Emirates. So zindawo ezo ezidla ngokufuna uba ongenani ba une-degree, noba loluphi uhlobo le-degree. Anyanzelanga uba yiba ne-degree ye-teaching, yebo. So yiba nje wena une-degree, babe sebechaza ke ezinye izinto ezifunekayo. So i-basic mayibe yi-degree. Kodwa ke asithethi nge-degree kuphela apha. Zikhona zininzi indawo futhi ezifuna i-matric, yebo, uba mawube une-matric okanye ke mhlawumbi unalo qualification yase-college equivalent to matric, yebo. Ungaphruva futhi uba uyakwazi uyenza le nto ye-teaching. Mhlawumbi sona ne-experience okanye uke wayi-teaching assistant phaa ezikolweni, yebo. So kodwa ke ngoku ndifuneke ngiqale ngalaa mntu ozothi mna ndikhe ndive xa kuthiwa into osebenza online, kuthethwa ngo-teach English and online. Noko mna esam isiNgesi mna bendizifundela phaa eNgquphantsi senior secondary school, futhi andikaze ndibe kwimeko yoba kunyanzeleke uba mandithethe isiNgesi. Andikaze ndikwazi ulola mani isilungu sam ndisive uba hayi nam ndiyaziva ngoku ndingakwazi uma phambi kwabantu ndisicacise, yebo. So zintoni ke ngoku ongazenza? So okokuqala nje, xa uziva uba isilungu sakho sisekwileveli ethile, kubalulekile uba ufumane iindlela zosiphucula. Zininzi ke namhlanje iindlela zokuphucula, sekhona no-YouTube. Xa sinophucula isiNgesi ke asithethi ngalaa nto uba umntu athi ngokwathethayo abesithi as far as I'm concerned ke xa kwenzeke into ethile uyiqeqesha kabi ingqondo yakho xa usenza loo nto. So xa uthetha khuluma. Xa ingqondo yakho iqeqeshela uba xa seyiwelele esilungwini utyibilike ke ngoku, utyibilike esilungwini uphinde utyibilike naxa uwela ubuyela ngapha. Ungaxovi apha entloko uphinde ubhideke kwawena, ngoba xa sewuseklasini awuzukwazi umane ufaka amagama olunye ulwimi, kufuneka utyibilike ngesilungu xa uphaa eklasini, yebo. So isiNgesi ke lulwimi mhlawumbi uninzi lwethu ludla ngokucinga uba sifundwe esikolweni kuphela. Njengoba ukwazi ufunda isiSuthu nolunye ulwimi mhlawumbi okanye nesiVenda usifunde nje ngokuhlala nabantu abathetha ezo lwimi, nesiNgesi uyakwazi ukusiphucula ngolo hlobo. Kodwa ke thembela ngezo zinto kuphela. Zikhona izinto xa ufuna umsebenzi ufuna ufunda mhlawumbi sasesitratweni kuphela, ufuna ufunda esi-professional. So ndithetha naloo mntu uba isiNgesi ke siyagreydwa apha eMzantsi Afrika. Ke indlela izinto ezenziwa ngayo inokwenza ukholelwa uba awunokwazi uyenza le nto wena. Xa wena isiNgesi ungasenzanga as first language, hayi ke awuthi mntasekhaya wena akho nto uzokwazi uyenza. Yindlela ke uMzantsi Afrika wenza ngayo izinto. Iphinde ikhona wena laa ntsila yoba bekufanele basiphila ngokwamaqela athile, le into ethile ilungisela iqela elithile. So iphinde ivele loo nto, yebo. Ngoxa amanye amazwe abanayo noko laa nceba yoba abe strict ngokwenza inantsika ngokugreyida isiNgesi okanye ilanguage. Mhlawumbi xa ndithetha ngokugreyida okanye ngokubhala ngolwimi nange-language nange-levels,
mhlawumbi yakhumbula ngaphaya kwi-certificate se-matric kuba khona isiXhosa, kuthiwe ububhala isiXhosa first language, yabo, kuthiwe isiNgesi first additional language. So ikhona nesiXhosa singu-first additional language. So eza level zenza into yobana xa sithetha ngesiXhosa singena nzulu kangakanani apha esiXhoseni okanye sikha phezulu, yabo. Mhlawumbi silungisela umntu okhulele endaweni ethile ungayiqhelanga nesiXhosa namagama mhlawumbi anzima, singena deep kangakanani, yabo. So ikhona ke ngona lapha esiNgesini into yoba, so phaya ngokomzekelo apha xa ujonga apha efotweni khona u-pre-A1 ngu-foundation yesiNgesi, A1 elementary, A2 pre-intermediate, B1 intermediate, C1 advanced, C2 proficiency, kube khona no-native level. So xa ke ngokutshela ngotitsha yesiNgesi zidla ngokucacisa ezinye iikhampani sifuna ntoni apha, sifuna umntu ozalwe wathi xa evula amehlo wabe ekhumsha, okanye sifuna umntu noba uthetha olunye ulwimi kodwa ubuyakwazi nje ukuthetha evakalayo ngesiNgesi, sifuna ntoni. So ibalulekile kuyi-understand ngolu hlobo. So ndicinga for umntu othi mna ke isiNgesi ndisenza as second language ungazikhupheli ngaphandle, jonga i-requirement, so igqiba ulole isiNgesi sakho ubangene, yebo. So noba loluphi ulwimi nangaphandle kwesiNgesi khona amaxesha okuye kufuneka uphucule indlela othetha ngayo noba indlela ofunda ngayo. So ngoku sowune-aim yazazi uba ufuna ukwenza ntoni, so lola isiNgesi sakho ubangene. Alright, so ubasic ke kuzo zonke noba kufunwa AP qualification, right, noba i-degree noba i-postgraduate, into efunekayo ngu-basic lena kuthiwa company ezininzi ngu-TOEFL certificate, right. So uTOEFL engu-TEFL, right. So engu-T for teaching, E for English, F foreign and language. So teaching English as foreign language, 120-hour certificate as u-basic. Zikhona izertificate ezingaphezu kwesi kodwa ixesha elininzi kufunwa esi as u-basic. Ngomzekelo esi sibhaliwe sisuka kwikhampani yakwa-TOEFL portal. So lo mntu besenza kuthiwe apha besinikwa kuthiwe this is to certify that usibanibani lo ocinyiweyo apha, usibanibani has successfully completed our professional 120-hour teaching English as a foreign language program, incorporating theory, lesson planning, and actual teaching practice. Bese ubhala the certificate was awarded ngomhla ka-6 February ngonyaka othile, asayine udirector wakwa TOEFL portal ongu-Taryn Fleck. So i-certificate sibhaliwe uba kule course bekusenziwa ntoni apha ecaleni. TOEFL certificate course includes approaches, methodologies and techniques, lesson planning, etc. So zibaluleke ngantoni na izinto? Baluleke kakhulu ke le into ngoba zininzi iinkampani online ezithi zi-offarisha i-training ye-TOEFL certificate. Ezinye zithi zasikwenzise mani nge-200 rand, ezinye 500 rand, ezinye 5,000 rand, ezinye 10,000. So lo mahluko emaxabisweni ungakubhidisi ungasayazi uba yeyiphi kuyeyiphi, yayibo. So into ebalulekileyo kuba uqiniseke uba i-certificate sakho usenza kwinkampani eyiyo, yayibona. Ngamanye amazwi ikhampani yakho owenza kuyo ibe legit, yayibo. So ngokomzekelo mna i-TOEFL certificate nam ndandisenze apha e-TOEFL portal, right. So ndive ngomntu wathi hayi nam ndenze e-TOEFL portal, ndisenziswa ngubanibani, ngumntu wamanyani, uyaphila, ungasenza nawe. Ndizawunika ifowuni number yakhe uthethe naye lo mntu wamanyani nawe uzibonele, yayibo. And ke ngoku kubalulekile uba uzivele. So ungenzi i-certificate se-TOEFL ngenxa yoba ujonga ixabiso. Abantu baninzi benza i-certificate se-TOEFL so gqiba ahlale ne-certificate angafumani i-guidance emveni koko ahluleke ne-certificate engayazi uba makasithini i-certificate. Ngoba kaloku awunothi ufuna utitsha eChina so gqiba ungafumani mntu ozokunika i-guidance ungazange wakhe wahlala eChina. Awuzutitsha umntana waseChina ngendlela eMzantsi Afrika enziwa ngayo, awuzuthi utitsha umntana waseSouth Korea ngendlela eMzantsi Afrika enziwa. So you need umntu ozokubonisa uba yabona ke South Korea ade akunike ne-background ye-culture. Abantu bakhona abathi enkosi njengoba thina sithi enkosi xa unikwe into, abantu bakhona banje, then ukuze ukwazi u-understanda i-students zakho. Ungenjalo uzawuba nengxaki eklasini xa ungazuzi-understand i-students zakho, so uyamdinga laa mntu, yayibo. So ngicela ke ukunibonisa ivideo ka-Taryn Fleck onguye ungu-academic director ke wakwa-TOEFL portal. Makhe siyimamele ke ivideo yakhe.
Hello and welcome to TEFL Portal. My name's Taryn and I'm the founder and course creator. I have 12 years of experience in the TEFL industry as a teacher, but I've also been training teachers for 10 years and in middle and upper management. I created this course because when I was managing schools in China and Vietnam, I was always hiring teachers who had their 120 hour certificates and a lot of knowledge about teaching, but they had no idea how to actually teach. And I couldn't put them in front of students without a whole lot of extra training. I realized that most TEFL courses were purely theoretical and that there was a real lack of practical training in the TEFL courses that were being offered. That motivated me to create a course that was both theoretical and practical. My goal was to provide new teachers with the knowledge they needed, but also the practical skills, tools, and techniques to be able to complete the course and immediately begin teaching successful lessons to any age group, class size, or English ability, both online and in a classroom. I'm going to forward you the course details, and if you have any questions, please feel free to leave a message and ask them. I will get back to you. The cost of the course is 5,000 Rand, and we also offer payment plan options with installments spread over up to 4 months. You'll receive the course material on payment of the first installment, but you must be paid in full to receive your certificates. Please also be aware of TEFL courses being offered at very low prices. Unfortunately, there are scammers in this industry too, and understand that you do get what you pay for. For a TEFL course written by an expert in the industry that will ensure your success, not only as a teacher, but also in giving employers what they are looking for and getting you hired, choose TEFL Portal. Message me your questions now, and I look forward to chatting with you soon. Have a lovely day. Okay guys, nango ke Taryn Fleck lo bendithetha ngayo. So nge-Valentine's Day ke ube ne-special nase-special sesidlulile ke i-special asuthetha ngaso kakhulu, kodwa nje ubetshile uba ikhosi i-5,000 Rand. So i-contact details zakhe ke nazi, nansi email address yakhe, nansi i-cellphone number yakhe sithi 079 842 9339. So xa ufuna ke ubuza noba ufuna ubuza ntoni, ungakwazi uthetha naye phaa. So apho ke ibaluleke khona ke indima yakhe uTaryn during i-course okanye mhlawumbi emveni kwe-course uyakwazi ukwenzisa i-CV. Awuzukwenza i-CV ngolu hlobo uqhele ukwenza ngalo, funeke ngoba sithetha ngamazwe ahlukahlukeneyo apha, yebo. Uzakwenzisa i-CV kubonisa uba yenziwa njani, akwenzise i-cover letter. Amanye amazwe ke akayifuni i-cover letter, kwezinye indawo kuthiwa sifuna i-cover letter, sifuna usenzele i-introduction video. Le introduction video yiyo ke le idla ngoba yingxaki kakhulu emntwini ozenzele i-TEFL certificate wangabi na-guidance emveni koko. So uyenza njani i-introduction video, uzidinga ubani ndihlala phi, nezi qualifications neziya. So ngamanye amaxesha ke iikhampani ziye zifune ufake nevideo yakho useklasini ufundisa, enoba ufundisa privately, mhlawumbi ufundisa umuntu oyi-1 okanye mhlawumbi ke useklasini esikolweni. Akunyanzelanga uba ibe iklasi eformal yasesikolweni, ingaba iklasi yabantu abayi-2 ngoba kaloku iimeko azifani. Ingaba iklasi, loo video yakho ufundisa bakubone uba ufundisa njani, so uzozenza njani ezo zinto. So uyakwazi ukugayida ke ngoku uTaryn apho. And then emveni koko une-WhatsApp group, abantu asebeyenzile le course, abagraduweyithileyo kule course, abaninzi babo bayasebenza. Then uyakwazi nomane ubuza bona mhlawumbi uba into ethile mhlawumbi wena wayenza njani. Abanye bamane bepowusta mhlawumbi kwayimisebenzi kwalapha egruphini. So ngamanye amazwi ndifuna ubona uba kukuwe uzawuzigqibela, kodwa naku uTaryn yindawo eseyifu, ngumntu ophilayo. Mhlawumbi zikhona ke nezinye iindawo umntu azaziyo, xa zikhona akho ngxaki apho. Okay, so sithethile ke ngoku i-requirement yokuqala, funeka ube ne-TEFL certificate 120 hours. Okay, loluphi uhlobo lwe-equipment ozawusebenza ngalo fanele ube nalo. Okay, masiye kwi-laptop yakho ne. So masithi une-laptop okanye mhlawumbi i-desktop. Kwi-laptop yakho ixesha elininzi bafuna i-RAM yakho, nantsi i-RAM yakho ibe ngu-8 gig. Eyam ke apha kuthiwa install RAM, ndandiyithenge ngu-8 gig kodwa ivele ngu-12 apha ndaphinda installa enye. So ngu-12 gig
i-RAM yam. So bafuna minimum idla ngoba ngu-8 gig apha i-RAM. Then i-processor yakho or i-speed se-computer yakho sibe ngu-Intel i5 nangaphezulu, ngangu-i6, i7 nangaphezulu, yabo. So for i-speed se-computer yakho ne-camera yakho ke ibe clear ngoba uzayidinga i-camera yakho. So uyi-check kanjani ke ngokulento ba mhlambi ubona njani i-computer yakho ba inantsika yayo i-specs zayo zithini, yabo. So uyakwazi ukuza apha ke kule icon ka-window apha kuqaleni apha ku-start, ucofe apha, then emveni koko uya ku-settings, ucofe ku-settings, then ube sowusiza lo emveni koko uya ku-settings, qala kancane khona ndimfonelayo. Okay, emveni koko ke uya ku-system, ucofe phaa ku-system, then izawuthatha kubeka apha, ube sowusiza apha ku-about, then nanso ke ngo-information ye-computer yakho. So ibalulekile ke le information xa u-aplayile lo msebenzi baza kufowunela bakwenzise ezinto le nto ndibona befuna ucheck ba i-computer yakho iloluphi na uhlobo, yabo, inazo na ezinto bazidingayo, right? So then emveni koko kufuneka ube ne-headphones. Exesheni nje ufuneka i-noise cancelling headphones, uzamele uba mhlawumbi kungevakali ingxolo yezinto ezenzeka around. So nazi ke i-prices eziqhelekileyo. So ngqemezam mna ndizithenge nge-250 so nyenzelanga ukuthi uthenge zemali enkulu kakhulu, qha wenze sure uba i-headphones zakho zine-microphone and zi-noise cancelling, so azikwazi ufunxa yonke ingxolo yenzeka around wena. Okay, then ke ndisebenzisa ke mna le nantsika le router for i-connection. So ingu 3 gig to 3G to 4G. Mhlawumbi ke abanye benu bazoba nee-connections ezingcono kunaleyo, but ndidla ngosebenzisa le ixesha elinintsi ke i-right. So kuyenzeka kandifuni umntu adimazeka athi yho mna inetwork yandihlupha. Mna ii-students zam so kwikhampani endisebenza kuyo ndiku-Team US. So ii-students zam zi-based e-United States, e-UK, Australia and New Zealand, but ii-students endinazo ngoku zise-US. So kuyenzeka ii-students sam sise-California sihlutshwe i-network, uba mhlawumbi ke kwakhona isichotho nakhona fumanisa uba sithi siyazama ungena eklasini, amngeni ke eklasini. So ungazibethi mhlawumbi uqoma hayi ndizawube ndizikhanselishe xa kusenzeka into ezilolo hlobo. Zikhona zilindelekile mona into ezinjenge-natural disasters ziyaphazamisana ne-network, yabo. Kodwa ke into eyingxaki uxa kaloku wena yakho izawusoloko injalo qho i-network. So xa uthenga i-router zama uthenga noko ethe ukuba ungathengi noba yephi, zikhona ezinye ii-router eziconnecta weak kakhulu, jonge phaa koo-3, 4G or even 5G mhlawumbi sezikhona ngoku, ziye ngeprice ke zona. Okay, so then ke ngoku kube sekujongwa khona lento esinayo ke kuthiwa yi-load shedding. Thina ke sinocimicimi apha eMzantsi Afrika. So kuthiwa ke ngoyiba ne-equipment xa kusenzeka i-load shedding. So ubhukhelwe iklasi ngo-2 i-load shedding, uzawuthini ke ngawuzuba neklasi, yaybo. So ayizukwenza lo hlobo. I-US ke yahlupha gqithi i-load shedding. So kuzawufuneka uthini ube ne-backup equipment, right? So mna ke nale inverter ndandiyithenge ematshayineni ke le inverter nge-R900 phaa between 2022 to 2023 yayi kwezo mali R900. So then ke omnye umntu ke unazo ezinye inverters. Zikhona ezinye inverter nangona ezinye idla ngokubiza mhlawumbi zibe ko-7,000, 8,000, loyo ukwazi uyi-afforda, zilapho ujongele enye i-backup ongakwazi uyisebenzisa. So ndisebenzisa le, then ndiyisebenzise nebhetri yemoto, nazi prices. Abanye banazo vele ibhetri zemoto ezihleli emakhaya zingasebenzi. Then ibhetri yemoto ke ndiyitshaja ngesola, yaybo. So mhlawumbi ungafika ke abanye benu banazo ungafika kukhona isola ekudala zihleli, mhlawumbi khona abantu ezinye ilali mhlawumbi zafakelwa isola qala umbane ungekafiki. Fumanisa uba umzali okanye ke abanye abantu baye bazigcine ezo sola nangona sebenombane. So uba unomntu onjalo ke ungakwazi uzama mhlawumbi okanye ikhona kowenu kwayilo sola, uba ayikho mhlawumbi ungakwazi uzama into olo hlobo xa uqoma andinamali mani yothenga zonke izinto ezibalwa apha. So yizame isola. And le ka-government i-quality xa mhlawumbi usenoyithenga noba kuphi kwezinye indawo iyahlala. So zama lo sola xa ukwazi uyizama. Okay, then ke so nazo ke ngoku izinto ezidingekayo
ukuze ukwazi ukusebenza utitshe online. Kodwa ke before uapplyele noba nguphi umsebenzi, so siqale kule ndawo ye-website, yabo. I-website ezi-reliable for work online, andisakwazi ke ngoku, andisekho connected, so iyandihlupha. Kodwa i-website esebenzayo ngu-www.indeed.com. U-Indeed uyakwazi uhluza ke imisebenzi yomgunyathi, ufumanise uba ku-advertise into ezingezizo, ukwazi gqithi ukuhluza loo misebenzi u-Indeed. So ngu-Indeed omnye reliable. Then ube usenza phaa kuba uzobhala uba ke mhlawumbi remote teacher, phaa xa ubuza iposition oaplayelayo ubhale remote teacher. Then emveni koko ke bazawuziveza ke remotely. Ube specify mhlawumbi ufuna ezanini eziphume 3 days ago or 24 hours ago, specify phaa. Then bazokuvezela ke ezi-available ngelo xesha. So kuyenzeka ke ezinye ii-companies zifune ube ne-fiber apho khona, njengoba sike sathetha network ne-fiber. So i-fiber ke iyanceda uba i-boost network, uba inetwork yakho ibe strong. Kodwa ke sawuthetha kakhulu nge-fiber kwividiyo elandelayo. So ngoku unga-aplayi ungekabi nayo i-equipment epheleleyo, because xa befowunela i-interview bazotshekha yonke i-equipment, and xa kukhona into engekhoyo uyafeyila noba bekuthiwa uyakwazi ukwenza lo msebenzi. So uzafeyila noba bekuthiwa uzokwenza kakuhle umsebenzi. So zama ke uqale mhlawumbi ucinga uba ungazidibanisa njani ezinto ezifunekayo nee-qualifications. So before uapply. Ndayifeyila ke mna i-interview yami yokuqala ngoba ndandinee-headphones ezazingena-microphone, ndingakwazi nokuzifaka kakuhle nasekhompyutheni. Uba wabhora kasheni nalo mntu wayen-interview, but ke ungayenzi ke wena loo nto. So kwividiyo yethu elandelayo ke sizawuthetha nge-fiber. Intoni kanye i-fiber? Sithethe nangamathuba ka-SpaceX. Mhlawumbi abanye beni bake beva ngento kuthiwa ngu-SpaceX, yamsana no-Elon Musk. Uninzi lwabantu ke ndibona ngakumbi abahlala ezidolophini abayazi noba incede nini. Bacinga uba baseyifu, bacinga uba yinto abangayidingiyo, okanye uMzantsi Afrika awuyidingi. Bacinga njani? Basawuthetha ngayo singene nzulu uba ibizawusinceda njani okanye kutheni siyidinga into enjengo-SpaceX, noba ke mhlawumbi sengo-SpaceX ngokoqobo. So cela ke xa unombuzo nawo ubhale apha kwi-comment section, okanye nje xa ufuna ukuphawula ngento ofuna ukuphawula ngayo uphawule apha kwi-comment section. And please like and subscribe. Ndibulela kakhulu ngexesha lenu. Sawucela nenze sure uba ke ividiyo elandelayo niyayibukela. Zikhona nezinye iividiyo ezisazawulandela.